resa un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata di amor, awe mainta Señor ku nos ta studiando bo palabra, nos ta bay kontinuá den un estudio Señor, kompañá nos segun nos ta abri e páginanan sagrado. Señor inspirá fe den nos miéntras ku nos ta lesa, pa asina Señor ku nos por inspirá fe den otronan tambe. Señor, segun ku esakinan ta tuma lugá den nos bida. Tata Santu, permití nos partisipá i ta habrí pa risibí di e biña ku abo ke basha, Señor, den nos den nos bòter, Señor. Pa asina nos por ta yená ku e zeta aki, yená ku bo Spiritu Santu, yená ku bo Palabra, ku ta e biña, Señor, bo doktrina sano, Ta lokual ku nos tin mester, Señor, pa yuda hende sali for di konfushon, yuda hende, Señor, sali for di kosnan, o Tata Santu, ku nan no ta, esta ku nan no ta komprondé. P'esei, o Dios, nos ta pidi Bo atraves di e studio aki, Señor, abri nos mente pa ku esei. Nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Bueno, Amen. kòrda kòrda share den e groep. Rumannan sa ku nos ta bai mi parti mi mes no hasi awe, pero ya, esnan ku tin el na man lo por hasi el. Rika mi wak. So awe nos ta bai kontinuá ku e part tres. Tin un parti ku mi ke trese, manera mi a bisa rumannan, pero Bo echt sinta yinke nechi den otro e tuma poko tempo por hasi esei, pero nos ta nos ta nos ta dal bai. Dame wak. Ok, share esaki. Nos ta kla. Ok. Sí, nos ta bai kontinuá. Bia basá nos a keda kinanan. Um, kon e biña aki di Hesus tabata diferente. E biña aki realmente tabata ta hasi un diferensia den bida di tur esnan ku tabata partisipá na e biña aki. Right? Nos a kòrda e muher aki na e pos, Juan kapítulo kuater, ora ku e muher aki a risibí e palabra di Kristu, el a bisa, Di bèrdat bo ta un profeta, òf di bèrdat bo ta e profeta ku mester a bini. Dus, mirando kon Hesus tabata papia kuné, anto kon el a el a kibra e barera di separashon Aki Hesus a drenta seki e muher aki, siendo ku eigenlijk niun hudiu lo no a bai hasi e obra aki na Samaria, pero Hesus sí a hasié, i Hesus a mira ku e kosecha tabata ta hechu, dus Hesus a probechá e momentu e ora ei, i e muher aki, no solamente e, pero hopi otro a bin tende palabra di Hesus, ku tabata zona diferente. Awor, ora nos para ketu akinan, Nos mira e samaritanonan kual tabata separá for di hudiu den un sentido, nan no tabata deal ku otro, dus tabata tin un, laga nos bisa, un clash ku otro, pero tòg Hesus sí a logra marka e diferensia, Hesus sí a logra eigenlijk di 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 konkistá e kurason aki di e muher aki i e otronan ku a bini. Dus ora nos wak esei, mi rumannan stimá, nos ta puntra nos mes awe, kiko nos lo tin ku hasi pa gana e almanan aki ku otherwise lo no wòrdu ganá? E muher aki lo no a wòrdu ganá pa e hudiunan. Pero Hesus sí a gan'é siendo hudiu. Sí, di bo mai kabri. Pues kiko nos ta pensa, mi ruman? Ora nos wak djis, djis un rato, eh, den e konteksto di e biña nobo ku nos ta siñando, den saku nobo. Pasobra e saku bieu, ku e biña bieu lo no a gana e muher aki. Style ku nan ta bai, nan lo no a gana e muher aki pa Cristo, pero Hesus sí. Ki ruman ta pensa ta e aplikashon awe? Ki nos ta pensa di e aplikashon awe? Kon nos lo por gana e muhernan aki? Right? Ki ta e aplikashon awe? Ki ruman ta pensa? Hmm? Mende? Si lo tin nos si, no problem. Pues nos bai yega na partinan hopi tremendo awe meinta. Ta djis pa kenta e les, ta hasi pregunta, rumannan ta on ku mi. Ok. Bueno, nos ta sigui kontinuá. Nos ta mira kon Hesus su mensahe ta liberá hende. Su, su, su doktrina sano solamente ta libra hende. Manera Juan 17 ta bisa, Boso lo konosé bèrdat i e bèrdat, Juan djes, Juan djes, sí, Juan ocho, Boso lo konosé bèrdat i e bèrdat lo hasi boso liber. Den Juan 17 ta bisa, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Amen. Solamente ei den nos por haña sanashon, solamente ei den nos por haña liberashon, solamente ei dennan nos por haña salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Awor, den e kuadro ei, mi rumannan stimá, Romano un dieseis, e evangelio di Hesus aki ta poderoso pa kibra tur kadena. Nos ta mira e kadena di e muher akinan ku tabata mará pa diesocho aña, diesocho aña. Mi pregunta, den e diesocho aña ei, no tabata tin un hende pa liberá e muher aki? Solo lógicamente Dios lo por haci. Pero no ta tin un instrumento di Dios pa por a liberá e muher aki. Dikon ta Hesus tin ku yega pa hacié? Ora bon, Hesus a siña e muher, e disipelnan, a duna nan e komando pa bai saka demoyo, pa kura hende, etcetera. Ke men, Hesus no mester t'ei en persona pa e milagro tuma lugá. Pasobra el a hasié via dje disipelnan mes, via dje setentanan, via dje diesdosnan. El a obra, pero dikon Hesus mes ta tin ku bin? Anto e muhé tin diesocho aña den e kondishon, den tur e diesocho aña, dikon no tabata tin hende pa yud'é? Papia ku mi, ruman. So te, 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 nos ta papiando dje, dje biña nobo aki, eh? De e saku nobo aki. Pasobra e saku bieu no por a salba, of sorry, no por a sana e muher aki. E biña bieu no por a sana e muher aki ku konsekuensia ku e tin diesocho aña. Den e kondishon aki, purbando na alabá Dios sin ta por. Ki nos ta bisa, rumannan? Papia ku mi. Abri mic. Ki nos ta pensa? Ki ta e aplikashon awe den 2026 pa ku Dios su pueblo den e situashon hendenan ku tin años den nan situashon sin por wòrdu liberá? A Anto awe Hesus no ta bin en persona bin kana riba mundu. E tin ku usa ami, e tin ku usa abo pa hasi perform e aktonan aki, ku otherwise si e lo tabata tei físikamente riba tera lo a hasi. Pero ok, mi ku bo tei. Bai, Mateo 28, 19 te ku 20, prediká evangelio na henter mundu i e ora ei fin lo yega. Right? Ok. No tin niun hende 18 aña den e kondishon? Alright. Rumannan ta pensando, no problem. Ok. Dus e rason dikon pasobra nan tabata tene na e biña bieu, den e saku bieu. P'e rason ei, nan no por a liberá e muher aki for di e kadenanan di Satanas riba dia di sabat. Pa kolmo, e muher aki por ta liber pa alabá. Mi ruman stima, hopi hende, tantu paden di iglesia, tantu pafó di iglesia, ta mará pa enemigu, sin por alabá, sin por adorá. E echo ku nos ta bai iglesia no ta nifiká ku nos ta kla, eh. E echo ku bo ta den iglesia berdadero no ta nifiká ku bo ta kla, ku mi ta kla, ku nos ta kla. Right? Ta den Cristo nos ta bira kla, pero tin bia nos ta mará. Wak awor, nos ta sigui avansá. Aparte di e Lucas aki, anto nos ta yega yora ei. Tin ruman ku ke les'é? Romano un dieseis, un statement poderoso aki di e apòstel Pablo ku nos por lesa. Ruman ku ke les'é? Romano un dieseis. Sí, ruman ku ke les'é? Tin un lesadó awe? Of e micnan a pega awe? Mi tin wak si e micnan ta pegá. Ta kon. Mira ki tin hende ke lesa o Glenda tampoko. Rumannan ta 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 pegá somber. Ok, bueno. Wak, nan mester skucha mi si toch? One two test. Nan ta tende mi bon? Wak si ta. Mi ruman pordona mi, pero awe ami no por de bon ei. Sí, a ver si, no, no problem. Ruman ta skucha mi ta kla. Ok, danki ruman Glenda. Nos ta sigui ora. E ta bisa, Romano un dieseis, Pasobra mi no tin bèrgwensa di kiko? E evangelio. Dikon e no tin bèrgwensa di dje? Wak Pablo mira hopi kos sosodé, no? E no tin bèrgwensa dje evangelio. Manera so e sa ta ke ta prediká, e sa ki power e evangelio tin. Enton ta bisa, Pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Ok, so no tin distinshon. Hesus eigenlijk na e krus el a hasi dosnan bira unu. Ok, dus tin salbashon pa tur ku kere. Right, manera Juan tres dieseis siman pasá nos a deal kuné. Ok, pasobra e ta bisa, pasobra Dios a stima mundu asina tantu El a, el a, el a entregá su Yu, verdad? El a duna su Yu Cristo Hesus pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterno. Ke men? Dus esaki ta e poder di Dios, mi ruman. Ora e biña nobo yega den e saku nobo, e ta hasi ferskil. Enton esei nos ke awe, pasobra de otherwise nos ta bezig ta tira awa pa laman, right? Nos e ta vur niks uit. Ok, Proverbio sinku, bintidos, e ta bisa, Su mes inikidatnan lo kapturá e malbado, i e lo keda gará den e kabuyanan di su piká. Den ki e ta keda mará? Den, segun Proverbio sinku, bintidos, den e kabuyanan di su piká. Ban bèk un ratu. So e muhé ta ta mará kiko? Kadena òf kabuya di diesocho aña mará na kadena, mará na kabuya. Right? Dor di Satanas. Dus den otro palabra, ke ta ta mará na dje? Den su piká. E no ta tin niun hende pa yud'é haña viktoria riba piká. Así ta ta e kos. E no, ora bon, e malesa ke ta tin, Hopi be nan ta relatá malesa i bèrdat hopi be malesa ta uitkomst di piká, right? Piká òf òf falta di pordon òf pasobra e kos ta kuminsá den e mente eh. Anto e mente ta manda tin be si e mente tambe ta positivo e hende tambe ta kura lihe si e tin malesa. E ta bira malu fásil fásil lihe lihe, right? So e ta kuminsá na e mente. Pero e muher aki ta den piká i no ta tin un mensahe pa libr'é for di piká. Diesocho aña, pregunta, Kiko nan a prediká tur e ten? Bo a mir'é? So e historia dje muher aki ta bai hopi mas dip, eh? Kiko a wòrdu prediká tur e sabatnan den iglesia anto? Ke muher aki no por a wòrdu liberá? Sí, e ta su eskoho. Pero si e mensahe no t'ei, e no tin mensahe pa skohe riba dje. Te men tabata tin un ousensia di e biña den e iglesia den e tempu ei. Anto Hesus i su disipelnan ku el a train den e evangelio. P'esei Pablo ta bisa e ora ei mas despues, ke no tin bèrgwensa dje biña nobo, e evangelio. Right? Pasobra esei ta poder pa lòs hende for di ken? For di e kadenanan aki, speshalmente riba Sabat. Bunita ora ku un hende por wòrdu liberá ora ku e mensahe di liberashon wòrdu prediká den e evangelio korekto, ku e biña korekto den e saku nobo. Awor, Dus, e ta sigui bisa den Salmo 38, ok, versíkulo tres, òf mihó bisa nos ku e kuater, e ta bisa, Mi inikidatnan a pasa riba mi kabes manera un karga pisá. Nan ta muchu pisá pa mi. Dus e muhé ta tin un karga 18 aña ta kana kuné. Dus e ta Beibel bisa nos e ta e pikánan. A mira, bo ta kòrda ora ku e Hesus eigenlijk a sana e hòmber ku tabata lam ku nan a bin bah'é den e dak di e kas for dje dak di e kas bin abou. E e e laat nos bisa ke Hesus a bisa promé? Bo pikánan ta pordoná. I despues siguientemente Hesus a bai pa san'el p'e por a kana bèk. Right? E muher tambe ku nan a benta dilanti Hesus. Kiko Hesus a libra e limpia e muher di dje? E di su pikánan. P'esei e di kuné, Bai i no peka mas. Right? Anto e mesun kos ku e hòmber ku Hesus a sana na Betesda, e di kuné asin ki, Mira, bo pikánan a wòrdu, ku men bo, el a wòrdu kurá. E di asin ki, No peka pa pió no pasa ku bo. Men den tur kaso bo ta mira ta piká tabata ta mará, mayoria anto, mará na e malesa. Right? Anto Dios sanando, pordonando piká na promé lugá, kaba sanando e hendenan aki. Dus, Hesus ta yamando hende pa bin kiko? Mateo 11, 11 versíkulo 28 ta bisa, Bin serka mi, Tur ku ta kansá i kargá i lo mi duna boso kiko? Sosiegu. Right? Sosiegu nos ta haña den Hesus. Sosiegu di kiko? Sosiegu di nos bida di piká. Nos a kansa, e pikánan ta manera un karga. Manera e Salmo 38 ta bisa nos, versíkulo 4, Versíkulo 29, Mateo 11, Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi ta mansu i humilde di kurason, i boso lo haña kiko? Sosiegu, pas, sosiegu, pordon, grasia nos lo haña pa nos alma, pasobra mi yugo ta suave i mi karga ta lihé. Den otro palabra, Hesus a karga nos karganan, right? Esei ta siña bo den e biña nobo. Hesus ta karga e karganan pa nos, i nos ta risibí esun mas suave, esun mas lihé. Klaru nos tin ku karga nos karganan, nos tambe. Esta e krus. Right? Right? Pero, e ta suave en kompará fe di esun di Hesus. E ta lihé en kompará fe di esun di Hesus, so e a tum'é riba riba dje pa nos por sali liber. El a tuma nos kondenashon pa nos por sali liber. Ke men imaginá bo ora ku Hesus a kura e muher aki, ku e muher aki a kanta drenta, mesun ku e hòmber tambe ku Pedro a kura, ku e otro apòstel nèt sintá abou ta pidi limosna na e tèmpel, i ora el a kur'é ku e hòmber ki a drenta alabá Dios. Right? So, piká ta tin e mará ken por alabá. Pero e no haña e hende korekto ku e mensahe korekto pa por a sak'é for dje kondishon. Alright. So nos ta mira men ku a ta ripití, eh. Salmo seis ocho, Salmo un sero shete ta mustra nos algu hopi importante akinan. Ke ta bisa? E ta bisa, Dios ta proveé un kas pa e solitario, e ta saka e presunan, guia nan na prosperidat, ma e rebeldenan ta biba na un tera seku seku. Salmo un sero shete 14, El a saka nan for di skuridat i for di sombra di morto i a kibra nan kadenanan kon na pida pida. Bo mira ei? Dus, sakando nan for unda? Skuridat, sombra di morto. Kibra nan kadena, manera el a kibra e muher su kadena ku ta tin kuantu aña? 18 aña mará. Wak kon Hesus ta pone, E no mester wòrdu liberá for di kadenanan, kadena aki riba dia di sabat? Hm. Nan a bira rasu riba Hesus pa motibu dje mensahe di di liberashon. Òf den otro palabra, e ora e diabel no ke pa hende wòrdu liberá tòg. Right? Den ke? Ta p'esei mes e e e ta tin rabia riba e mensahe. E mensahe ta lòs hende for di su man. Right. Kiko mas? Isaías 6, 58 e ta bisa, na mi ku e Marko 5, 4, pasobra. Hopi biaha e tabata wòrdu mará ku bui i kadena. Bo mira ei atrobe un víktima di Satanas. E ta bisa, i e tabata ranka e kadenanan kibra, kadenanan físiko, eh, pero spiritualmente e tabata mará. I e tabata kibra e buinan na pida pida i niun hende no tabatin sufisiente forsa pa domin'é. Unda e hendenan a keda? Pregunta mi rumannan. Dus den hopi kaso nos ta mira, mi rumannan, ku no tin un hende pa yuda e hendenan aki. Nos a mir'é? No tin un hende pa yuda e hendenan Mi, aki. mi por puntra algu riba e pregunta segun ruman ta hasié? Sí. Mi ta mira ku mi ta wak bek ta un pida di mi mesun eksperensia ku ora ku hende ta biba den obedensia eigenlik bo ta den piká anto pasobra di kon bo no ta obedesé anto bibian bibando den un bida di desobedensia bo mes ta den piká anto e ora bo no por hasi ku nada pa e otro hende. Bo mester bin bek, pasobra dia ku Dios a bisa, mi a puntra Señor, Señor, mi a ripará ku mi a wòrdu di mi manipulá, hibá, i mi a laga mi wòrdu hibá. Anto Señor a bisa mi pa mi bai bek na Dios, bini bek na deso na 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 obedensia. Awe asina ta ora ku bo bin bek na dos deso di na obedensia, e ora ei bo ta bo ta den e kaminda ku Dios ke. Anto ora bo ta den e kaminda ku Dios ke, e ora ei sí bo por hasi algu pa e otro hendenan tambe. Si no, bo no por hasi nada. No, no hasi nada. Juist, meneer Willy. Dus eigenlijk, e, e, esei, anto nos a kòrda ora ku e, e algun disipel a bai ku Hesus riba e seru di transfigurashon. Anto kon ta tin un, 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 un tata a bini bou ku su yu, Pasobra e yu ta ta endemoniá, pero e disipelnan no por a sak'é. Un bia mas, un mishon sin kumpli kumplimentu. Dus bo ta mira bèrdat, manera Glenn ta bisa bo, nan tabata den piká, nan tabata ta hasi redu, papia kontra di e otro disipelnan ku a bai ku Hesus, dikon nan sí, di nos no, yalusí, ku yen ku. Anto ora ku diabel a presentá den e mucha, nan por a sak'é. So nan, nan, nan ta tin power pa saka e yu. Anto e ora Hesus a reprendé di un forma indirecto, spiritu di profesia ta bisa su disipelnan, pero despues el a bedei nan, pasobra el a bisa nan dilanti dje hendenan, esaki por sali solamente pa medio di ayuno ku orashon. Right? Ke men, di otro palabra, Hesus a bisa nan indirectamente, Tanten ku mi ta ta ei ariba, bosan aki bou mester ta den ayuno i orashon. A mir'é? Pero ora ki momento presentá nan por a liberá e e e e e yu aki for di e demonio. Siendo ku tabata por, pero nan no ta ta den estado pa sierto. Hopi be nos ta lek e power aki, right? Nos nos ta powerless. Nos evangelio hopi be no tin e power. Nos tin e berdad si, pero sin e power pa hasi pa hasi kon aki. Mane anto mi ta sinta pensa mi rumannan ku mi ta bisa tin ora berdad om. E kos ta un falta berdad di konsegrashon anto e ta piká berdad, falta di dedikashon e ta e ta e ta e ta un kos na nos banda si, anto berdad Dios ta bisa berdad di Laodisea ku nos no ta friu ni kayente. Pasobra den e kondishon di Laodisea e bo e bo liberá niun hende. Ken nos ke saka for di Babilonia? Den e kondishon di Laodisea ta e ta bai. No, no, mi rumannan. Laodisea no por saka ni su mes. Ok, Hechos dieseis, bintiseis, e ta bisa, I di ripiente a bin un temblor fuerte, asina e fundeshinan ku e di e prizòn a wòrdu sakudí, i mesora tur e portanan a habri i e kadenanan di nan tur a lòs. Bo mira atrobe e kadenanan tin ku kibra. Ke men, di otro palabra, Dios ta musa nos, mi rumannan, ku tin hopi kadena. Hopi hende mará na kadena den e mundu aki, prezu di di enemigu. Right? Ku mester di nos. Wak e iglesia awe mi ta studia un tema, mi kaba kuné, den e kapítulo diesinku. Di Conflicto de los Siglos, e Revolucion Frances. Por cierto, awenochi mi tin e ta bay continua cu ne shete ora, ora di Hulanda. Wel, den e ti, den e capitulo ey bo ta mira berdad cu e Iglesia di Dios a wordo pone, right, pa ta un luz pa e mundo. Right, enton hermano bay ta bisa si e Sabat lo a wordo tene. E manera mester ta lo no tabata tin ateismo i e ta bisa inmoralidat. Sí, ateismo i inmoralidat no tabata tin. Pasobra dikon e Sabat ta mustra bèk na e Kreador, na Dios berdadero. Right? Dus den otro palabra, e iglesia no tin òf no ta siendo influensia den e mundu. Hopi bes nos ta pensa ku e iglesia t'ei Gewoon e tei como un ya entre e hopinan, anto ya djaya banda bo tin politica, gobierno etcetera djaya banda. Pero bo wak bon e e mundo cu nos ta biba den e tin di haber cu e parti spiritual. Right? E ta e ta un cos spiritual. So ta ta den e mundo aki ta Dios y su angelnan versus Satanas y su angelnan malu. Right? No tin un neutral ergens den e mundo aki. Tur cos ta gewoon sec spiritual. Right? Nos ta biba den. E berdad anto. No ta, mi rumannan ta tende Steven su stem, mi no ta tende e stem. Anto ami kere ku ta ami. Mi tambe keda ketu pasobra mi di por ta mi, la mi warda. El a sera su mic awor aki. E tambe lo a bin bei awor. Grabashon a sigui. One, two. Ja. Hermano, no sé. Kier sa awor si e mic ta tra. Sí. Rumannan otro tambe escucha mi, toch? Sí, nos ta Sí. scucha. Sí. Sí, awor Sí, ta. Steven. Sí. Amo chiquilla drenta mute mi mic. Pero, awor sí ruman escucha. Niks, sinta rustig reu papi, lesa met papi. Ban. Dus e ta bisa kinan, ah, laat me cuida na papiamento kinanan. Sí. Dus, akinan ta bisa mi ruman stimá, ora ku, ok, kiko Kris Hesus a sirbi na e fiesta di kasamentu na Kana? Ke el a sirbi? Hm? Yanda bo ta bisa, e bisa ora biña a kaba, e muher di Hesus, e mama di Hesus a bis'é, Nan no tin mas biña. Topa nan dado momento. Si el a bora esei otro. Ah, ok. Un, dos, un, tur, ruman skucha mi? San Vicente Rust. Awor si e ta zona bon. Awor e si la pega. Sí. Ok, ok. Ok, dus e ta sigui bisa e ora ei. Um, i riba di tres dia, ke mi mi, mi ta bai lesa henter e parti ei. Pero Hesus un dado momento biña a kaba den e fiesta. Right? Biña a kaba den e fiesta i Hesus e ora ei a mester a bini pa asistí den e kual e mama pidié, e iglesia a pidié, ok, biña a kaba. Dus, tur e tempu nan ta tin biña. Pero ei un kaminda ku e biña ei e no ta sigui bai mas, el a kaba. E, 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 e no tin funshon mas. Right? Dus awor Hesus mester a drenta ku su biña. Den e kuadro aki, ora ku nan a bai tèst esaki, Hesus a hasi milager on the spot ku e awanan hasi nan biña. Versíkulo nuebe ta bisa, Versíkulo ocho, mas eksakto. E mic ta malu, e ta pegando. No, pega pega. Manda para e grabashon un rato, ora ke kab'e drecha. Yes, ok. Laat mi bole reset bek. Yori, versículo 8 di Juan capítulo 2, i el a bisa nan, Awor saca poco afó i hiba pa e botelir. I nan a hib'é p'e. I ora cu e botelir a purba e awa cu a bira biña, e no tabata sa for di unda esaki a bin, pero ken si tabata sa? E sirbidónan ku a saka e awa sí tabata sa. Men di, normal esun ku tin ku tèst e biña pa bisa ku e biña ta bon. Esun ku tin ku tèst e doktrina pa bisa ku e doktrina ta bon no sa di unda el a bin. Pero esnan ménos, vamos pone asin, esnan mas abou, esnan di klase mas abou, Sí tabata sa fo'i unda e biña nobo ta bini, for di unda e doktrina nobo ta bini. Den otro palabra, nan ta tin un eksperensia promé ku e botelier. Right? Pero awor, e botelier a yama e bruidegom. El a bis'é, Bin tende, bin tende, wak, tin un kos straño aki. Versíkulo dies, el a bis'é, Tur hende ta sirbi e bon biña promé. I e despues ku e hendenan a bebe basta, ah, e hendenan a kuminsá bai kas, ah, ya fiesta ta den kaba, ok, esun di kalidat inferior ta bin ke men ta wòrdu sirbí. Ma abo a warda e bon biña te awor, awor bruidegom, e tabata sa for unda el a bin? No. Right? So, nan no sa, no biña kinan sa, nan no sa di unda el a bin. Oké, dus den otro palabra mi rumannan stimá, ora bo wak esaki, sa mi sinta ketu. Bo ta stroba papi. Sí. Dus, ora bo wak bon mi rumannan stimá, e bon biña a bini despues. E, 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 e mensahe korekto a bini despues. Tur e tempu nan a prediká e, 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 e biña bieu. Pero awor e biña nobo ta bai drenta. Enton e ta mustra nos awe ku den fin tempu ta bai ta e mesun kos. Right? Ora ku e e e e ke men di na final di e tempu, ora ku e grasia ta bai pa bai sera, kiko ta drenta e ora ei? Papia ku mi rumannan. Ke awor aki nos tin e biña bieu ta bai bin, right? Den e sakunan bieu. Pero ta bai yega un momento ku Hesus ta bai duna ku e awa, right? E, e yobida ta bai bini, ku ta bai kambia e awa den biña. Ah, e Spiritu Santu ta bai basha pa kambia e biña bieu den biña nobo. Anto e hendenan ku lo bai skucha esaki, prediká esaki, nan lo puntra kon bin ta awor? Right? Pero awor Dios ta bai haña bot bòternan nobo pa e por basha e biña nobo den dje. It's a matter of time. Nos tin ku prepará nos mes pa hasi, pa Dios hasi nos biña bòter nobo. Refurbish nos. Recycle nos. Right? Hasi Amen, nos, amen. sí, hasi nos manera su imagen i semehansa, den otro palabra, su karakter. Anto e ora ei e por basha e biña nobo aki. Tante nos no por risibié, nos por pensa ku nos tin e, pero nos no por risibié. Bo sa kuantu kos tin, mi rumannan, te koki, manera Mateo 24 ta bisa, ku e evangelio di e reino aki lo wòrdu prediká komo testimonio. Lo wòrdu prediká komo testimonio na tur nashon i e ora ei fin lo yega. Kimen kiko lo wòrdu prediká? E evangelio eterno. E no ta wòrdu prediká awoki? Sí, por parti, pero sin poder. Right? Ainda ta mesklá ku tradishon. Ainda Dios tin ku kabi refurbish e bòternan aki pa nos por wanta e biñanan aki, e biña nobo aki. Right? Ke men esaki ta mustra nos nos kondishon, mi ruman. Laodisea ta e bòternan, e biñanan bieu el a sirbi. Anto hende lo bai pruf e biña aki finalmente, no ta bai ku e remote sa mi. Hendenan lo purba esaki. Right? I nan lo bai mira e verschil. Wak, awe nan ta mirando e verschil, mi rumannan? Pregunta. Hendenan. Completamente no. Ok. Te men eigenlijk, wak, pa tur, laat me pone asinki, pa tur e berdad, of tur e hecho ku Dios tin su iglesia awe riba kara di tera, e iglesia, e pueblo úniko aki, e iglesia di Dios, e iglesia Adventista di Shete Dia, pa mas ke por tei, e no ta siendo e diferensia, manera mester ta. Laat me pone asini. Right? E no ta siende. E ta den, e ta meun koke fiesta di casamentu aki, sirbiendo un biña inferior. Ta si rumannan para ketu riba dje. Ruman Steven, mi tin un pregunta. Sí, Den nos sí. bidanan individual, kon e ta para e ora ei? Pasobra ora bon. E ta kuminsá. Ah, ok. Sí, tin nan ta kuminsá. Si no, bo bo por duna loke bo bo no tin. Right? E ta kuminsá na nos bida, manera bo ta bisa e hermana Glenda, manera hermano White ta bisa, ku e iglesia ta kuminsá na kas. E iglesia no ta ora bo yega iglesia, oke men ora bo yega den bo rumannan ku huntu boso ta forma iglesia. No, iglesia ta bo kas na promé lugá, bo home church, ei ta kuminsá. To kaba nos por sali bai pafó. Right? Ta p'esei hopi be iglesia tambe ta sin power. Ora nos bin huntu nos no tin e power. Dikon? Nos no tin e outoridat ni e power. Dikon? Pasobra dikon? Nos foi, nos a sali kas sin poder. Expect ku ora nos bin huntu den un gebou lo ta bai tin poder. E ta mesun kos. E ta mesun kos. Mi ta kòrda un bia ta tin un persona endemoniá. Right? Demoño por bai saka tur hende ta kuri. Tur hende kuminsa kuri, tur hende ke bai. Bo de? Anto einan bo ta mira bèrdat ku tin un ko, tin un ko. Si e, si no ta pa miedu di e e demoño ke nan no ta bai. Ta e kondishon ta buta ke no ta bai. Right? Ok, bo mira hermana Glenda su mic. Ja, me, me, ruman a pone biari. No, pero ruman, mi kier a djis simplemente um, remarca cu corda manera ruman mes tambe siña nos y manera nos tur sa cu iglesia cada un di nos ta un tempel. Iglesia ta tur dia, tur momento eigenlijk. Mi ta bisa cu nos ta perfecto paso ay ora bo no bo bo tin momentonan cu e focus ta bay kita pero nos mester lucha p'esey tur dia. Iglesia ta den nos mes bidanan tur dia, tur ora. Sí, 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 juist. Anto no lubida no, no mi rumannan, kòrda e dia tambe den Echonan. Tambe ta tin algun ku kompai bai saka demoño, Sí. rei ta spa Satanas a spa nan fi otro. Sí, Si bo no tin poder di Dios, ma bo no por hasi net net nada. Nada, nada. Bo por pretende ku bo ta sirbi Dios, mi sa tur ku e Dios. Sí. Ma kon bo kondishon ta dilanti Dios? Juist. Bo ta bezig ku kos di Dios, ma bo no ta bezig ku Dios. Ta dos Juist. diferensia. Juist, juist. Ben un iglesia, tun, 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 p'esei no bisa, e ta powerless, no, e, e tin poder. Ome ki na pretendé, mane bo ta bisa e brother Delio, na pretendé di bes un koi, pasobra nan a tende ku Pablo tambe ta saka demoño, nan di, wel, ya, nos tambe ta bai. E diabel di, tene ki, Pablo mi konosé, Hesus tambe mi konosé, pero ken boso ta? Pablo di, no, nos ta kiko kiko. Wel, diabel a kuri ku nan sunú na sali ku ideanan. Pero esei ta mustra nos e kondishon berat, no berat? Anto ya, esaki ta pa nos por mira, manera hermana Glenda ta bisa, di un forma individual, kiko ta mi kondishon aktual. Anto mi por bisa ku ku siguridat, nos tur por bis'é tambe, so nos tur ta mir'é tambe, e biña ku ta wòrdu sirbí berat algemeen ta inferior aktualmente. Right? E ta inferior no paso Dios no a duna e iglesia e berdad. Dus, papiando di e pueblo di Dios en totalidad, no ke no a duna nos e berdad, aunke e berdad ta progresivo, pero el a duna nos e mensahe. Right? E disipelnan ta tin e mensahe, pero ta a yega un momento ku nan no por a saka e demoño. No ta paso Dios no a duna nan e poder, no, ta paso nan tabata sin poder dor di nan kondishon. Anto esei ta nos problema, mi ruman stimá. Ban kontinuá. Dus, un Juan un, shete. Right, deba, den e lès aki di Biña Nobo, mi ruman stimá, nos ta mirando nos mes kondishon, right? Nada otro i nada ménos ku nos mes kondishon individual, kon nos ta pará dilanti di Cristo, sí. Awe bo haña un yamada e hende ta malu òf e hende ta endemoñá, lo bo por bai? Bon, no ta tur hende tin e ministerio ei, pero tòg Dios no ta buta un kos den bo kaminda ku bo no por hasi. Pero si e but'é, bo no por hasié, no ta na Dios e problema ta, sino na mi. E ta bisa, Ma si nos ta kana den lus, meskos ku E mes ta den lus, nos tin komunion ku otro, i e sanger di Hesus, Su Yu, ta limpia nos di tur pikado. Señor, e kita e problema. Nos a lesa e bia pasá Juan tres, a djes, diesocho bin abou. Nos a lesa ku lus a bin, pero nan a preferá den kana den skuridat. Dikon? Pasobra e lus ta eksponé nos echosnan di piká. I pa tapa e piká, nan a preferá skuridat. Pa tapa e piká, nos awe ta preferá kiko? Skuridat. Pero e ora nos ta sin poder. Kiko mas? E ta bisa nos e ora ei. I nan a vense. Tin vense, nos por vense. I nan a vense, Revelashon diesdos diesun, pa motibu di e sanger di e Lamchi, pa motibu di kiko? E palabra di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. Dios yuda nos, mi rumannan, pa e palabranan aki bira bida den nos. Ah, pa, pa, pa bira realidat den nos. Den keda simplemente un kos ku nos a lesa, komentá, pasa bai riba dje, next, awe ta djamars, mañana djabier, djawees, mañana djabierne. No, e e tin ku bay kuminsá na bira bida pa nos. Right? E tin ku kuminsá bira realidat pa nos. So kòrda bon, e e Beibel, eh. Ora bo wak Beibel, no tabata dji òf laga mi bisa e evangelionan a wòrdu skibí ke men, laga mi bisa asin ke e buki di Hechos, mi kohe un voorbeeld. Hechos no a wòrdu skibí gewoon komo teoria. Kiko Hechos tabata ta? Pregunta. Kiko e Akshon. akshonnan di ken? Di e disípulonan. Juist. Kon spiritu santu ta move den nan? Testimonio bibu. Juist. Ke men, ruman, lo nos para ketu riba e koi. E, e, ke men, e ko ku nos ta lesa ta e ko ku e hòmbernan ke pasa den biba. Ta kon ku nan a praktiká, kon ku nan a prediká, kon ku nan a biba, kon ku nan a hasi. E no tabata un teoria. Nos para ketu riba e koe awe. Nos por koe hechos komo teoria, pero nan ta ta nan a bib'é. P'esei e ta skibí nan. Anto awe, hermano White a bisa ku persekushon no a lanta pa e iglesia. Wou, wou bon mi rumannan stimá. Awor aki tin un un tin e guera, no ta berdad? Iran, Israel, Merka, ok, ta ta esnan mas den pecher awor aki. Aparte ku Rusia ku Ukraina dja e banda ketu bai ta tirando bom, pero e e e focus awor ta riba Iran, Merka, Israel. E di tres tempel dja e banda ku tur e kosnan ei, e e e e e heat te nan, dikon pasobra souiso nan ke kibra ekonomia. Ok, awor wak awor. Sí, e, e, e kosnan ta sosodiendo einan. Pero awo, ki ròl, òf no, no, laat mi pone asina aki. Dikon persekushon ku matamentu ku kos ta einan i no na e iglesia di Dios? Òf laat mi pone asina, dikon bòm no ta kai, ta kai na Iran, Israel ku Merka i no na e iglesia di Dios? Pregunta. Dikon, manera hermano White a bis'é, dikon e persekushon ta parse di ta drumí? Hermano White a bisa, Ora ku e iglesia lanta, right, i tin e eksperensia ku e apòstelnan tabata tin, e ta bisa bo rápidamente e pers e e e e diabel lo reanudá su persekushon i kuminsá persiguí e pueblo di Dios, e fielnan anto. Ke men, si e persekushon ta drumí, segun e sita di Hermana White, ta nifiká ku ta e iglesia drumí, i diabel no ta wòri mes ku e iglesia pa persiguié. So, e e no ta si'é, e ta poniendo su reino ariba abou. Ta si rumannan a komprendé, e iglesia no ta hasiendo nada mashá ku su reino, su reino ta prevalesé. E tin mas alma ta gana, mas hende ta hiba na perdishon, mas malesa den mundu. Dus e e ta obra liber. Pero kiko Beibel a bisa nos di e apòstelnan aki? Ki nan hasi ku Herusalèm? Pregunta. Kiko e hòmbernan aki hasi ku Herusalèm? Pregunta. Tin ruman ku kue ke kue Hechos diesshete versíkulo seis? Nos bai Hechos diesshete seis. Lèsnan práktiko mi rumannan pa nos por mira ku mi tambe nos tur, eh? Mi tambe ku ku tur aden nos kondishon. Ok, tin ruman ku tin Hechos diesshete seis? E ta tin un mas tambe, pero mi ta kòrda un e otro tawa aki. Hechos diesshete seis. Tin ruman ku ke les'é? Ke les'é, Steven? Sí, ke ta bisa? I ora nan no a haña nan, nan a lastra Jason i algun ruman hiba dilanti di e outoridatnan di e stat, gritando, E hòmbernan aki ku a pone mundu ariba bou a bin aki tambe. Amen. Awel, ta ki kiko? Kon e ta terminá bisando, hermana, e vèrs? Ki nase ku mundu? E hendenan ki a bini, e hòmbernan aki a bini ku a, e hòmbernan aki ku a pone mundu ariba bou a bin aki tambe. Wel sí, dus kon a pone mundu ariba bou? Ta wega e hòmbernan ki hasi ki evangelio. Prediká na prebe. Esei Pablo di e koki ta poder e koki. Ora el a mira e koki e di, no, e koki mi ta deshasí gewoon for di mi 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 biña ku mi a siña na pia di Gamaliel. Anto mi ta preferá di prediká Kristu i Kristu krusifiká. E pasobra el a mira e power dje evangelio no. Un te koke el a siña ei, e tin ku deshasí di su di su siñansa bieu, tuma esun nobo ku Kristu a dun'é. P'esei el a bisa den Galatio unu, ku e evangelio aki e no a siñ'é, e bai dirèkt seki e apòstelnan ku tabata apòstel promé kuné, e no a siñ'é fo'i nan, el a hañ'é pa medio di un revelashon. Den Galatio unu e ta e ta bisa bo, versíkulo 12 bai ariba. Bo no mira? Anto, ki ta pasa? Mi ta bin pa bo, Glenda, ki ta pasa e ora ei? Dus den Hechosnan diesseis, diesshete seis, e ta mustra bo ku e mensahe aki a tembla mundu, kibra kadena, lòs prizòn bula habri. Pedro ta será, un ta un ta problema, orashon a hasi, prizòn a bula habri, angel a saka Pedro. Ata Pedro, ora nan a pensa ku e bon, ah, nan ta den orashon, loke Pedro ta bati na porta. Dios, Dios a saka Pedro for di prizòn, but'é a sigui prediká gewoon. Hòmber a di nos, no ta keda kla ku Dios asina aki. Nos a sera e hòmber, ata e hòmber ta prediká, nos a sera Pablo na kadena, man ku pia, ata e hòmber nan ta kana lòs, ta sali gewoon, bewaker ta kombertí, wardadó di preso ta kombertí ku famia, ku tur. No, e hòmber aki nos no por detené, nan tin mundu ariba abou. Oké, Glenda. Sí, mi ruman, djis un observacion segun nos ta bai. Seguramente sí ta evangelio, pero awendia tambe bo ta haña hendenan ta predica e evangelio, nan ta predica Cristo, pero nan bidanan no ta na acuerdo, na, na, con ta bisa? Nan no ta na ordu, nan no ta bibando di acuerdo ku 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 e loke ku nan ta prediká i e Spiritu Santu tampoko e lus no t'ei den nan, paso nan nan ta nan ta komprometé ku e evangelio. Nan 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 ta tresé, manera bo ta bisa, te asta por parte. Nan nan no sa ful e bèrdat i si nan sabi e mes nan ta skondié. Dus, pero e apòstelnan no, e apòstelnan nan bida tabata na òrdu. Sí. Nan tabata biba den de den den obedensia, nan i nan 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 tabata tin p'esei e Spiritu Santu huntu ku nan ku tabata guia nan, nan tabata wòrdu guiá p'esei. Nan no ta shut up e, nan ta ta sera su boka. Ai no, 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 bo sa kiko, ta mas fásil pa nos bai riba djadumingu, pasobra ku ya ta bira un problema riba djasabra pa nos bai iglesia. No, nan tabata bai ful tras di Hesus. Juist. Ta p'esei ora ku ora ku Dios a bisa mi pa mi bai bèk na obedensia, El a bisa mi, Tende ki, bo por bai uni ku hendenan ku no tin mi na bista, paso union ta solamente den Cristo. Bo por bai uni uni ku tur sorti hende kere ku e kos ta bai work out, e no ta work out. Ora ku nos ta uní, nos mester ta uní den Cristo. Anto den Cristo no ke men pa boka, Nos mester hiba e bida, nos mester, a lo menos, nos mester hasi tur nos esfuerso, tur nos forsa pa nos sigui hiba e bida den Cristo. Ainan sí nos por tin e union, pero pafó di Cristo no tin e. E no ta bai, e kas, e kas no ta wòrdu, e ta wòrdu traha. Dus, dus ta mesun kos ku awor aki. Nan ta prediká e evangelio i nan ta hasi masha bochincha, nan ta pone yega hende, yen di hende huntu, Pero niun hende no ke bai bibi bida di di obedensia. Anto Hesus, Dios a bisa tambe sea santu pasobra mi ta santu. Juist. Awor nos ta hasiendo nos esfuerso, te ainda nos ta mará ku otro, pero ainda e no a yega pasobra mi ta kere ku Dios ke mira pa nos sigui den e kaminda. Mi ta kere ku e lo yega un momento si ku nos lo no ta dia pa dia nos pikando lo mester bira ménos. Sí, sí. Dios mester san, ya, nos ta den e proceso di santificacion. Amén, amén. Un, un kos, Anto, mi rumannan stimá. sí. Ora bo ta ankrá den Cristo, esta ora bo keda ketu, nan ta mira lus den bo. Awel sí. Bo ta keda boka ketu, ruman, seka bo nan ta bin. Pasobra bo Sí. ta kana rekto den Cristo. Ja, sí. Nan tin un kaminda pa nan piki un kor riba dje. Pero di otro banda, Ta bon pa nos sa tambe wak, pa nos komo hende tin be tambe ta un tiki difísil pa nos por husga un kaso. E ta un tiki difísil, bo manera? Anto, dikon mi ta bisa un tiki difísil? Paso, wak, si bo kue Hesus mes, bo kue Esteban, wak, ta hopi kon nan a gaña riba nan, eh. Dus nan a mal representá nan karakter, gaña riba nan. Anto, di mes ki ta pasa si hende ta tin ku bai trae dje falsu testimonio, nan lo a bisa ku Hesus no ta di Dios, òf Esteban no ta di Dios, si nan lo a bai trae nan falsu testimonio ku nan a papia di nan. Pero den nan innerlijk, pa ku Dios mes, dus nan relashon pa ku Dios ta bon. Dus no ta loke hende tin be por bisa tur be ta e kos. Nos tin wak pa, ok, kon Dios ta mira mi? So ora bon, e hende por bisa un ko ku ta kuadra òf no ta kuadra òf mas o ménos, pero Dios si sa e ko ful. Right? Ke men di e ko aki ta ful den mai Dios si pa loke ta trata ken ta di Dios, ken no, e ta ful den mai Dios. Ok? Pero awor, Amen. E ta bisa singi, riba loke hermana Glenda bisa hoy. Ma si nos ta kana den lus, esei nos ta yamá pa kana den dje, esta den Kristu, den lus, Hesus di ami ta e lus di mundu, meskos ku e mes ta den lus, nos tin komunion ku otro. Kimen unda e komunion, manera bo ta bisa bo hermana Glenda ta dal pega na otro. E ta e komunion berdadero ta hendenan ku ta kana den e lus. Right? Awor, no ta tur hende ta kana den e lus, no ta nos tur ta kana den e lus. Dus p'esei no tin komunion hopi be. So nos no ta haña otro paso nos no ta den e lus, wak den skuridat. Wak un hende ku ta den skuridat, afora ta sukú, bo ta kana fula. Right? Bo ta buska un skruf, un skruf, bo ta keda fula, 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 bo no ta ñe, right? Den e skuridat. Pero bo pega lus, bo ta, ah, te skruf aki. Ah, te koko mi ta buska aki, pasobra lus a bin. Dus den lus nos por haña otro, nos por mira otro, nos por komprondé otro, nos por bai di akuerdo ku otro, pasobra nos ta den e lus. Den skuridat, desunion. Ke men komprondé, ora tin desunion, kiko tin? Skuridat. Ora tin union, kiko tin? Lus. Union berdadero, lus. Right? Ok, tremendo. Nos a sigui. Nos e ora ei, um, sí. Nos ta bisa nos e ora ei Jesus a wòrdu of a warda e mihó pa e delaster, e mihó biña, e mihó parti dje evangelio pa delaster. Pues promé ku e kasamentu wòrdu kunsumí den shelu, un beki, promé ku e wòrdu kunsumí, promé ku e fin di mundu aki yega, un mensahe mester wòrdu duná Cual ta e prome, di dos y di tres angel? A mira aki cu mester wordo duna atrobe den forma ripititivo e prome, di dos y di tres angel. Hermano White a bisa niun otro mensahe mas. Esaki. Anto ta bisa e proclamacion di mensahe selecto ta bisa di e mensahenan di e prome, di dos y di tres angel a wordo situa door di e palabra di inspiracion. Nos mester kita niun penchi, niun pen for di dje. Ningun outoridat humano tin mas derechi, e ta bisa kinanan, di kambia e lugá. Kiko mas? I e, laat mi bolbe bai di nobo, di kambia e lugá di e mensahenan aki ku pa remplasá e Tèstamènt Nobo pa esun Bieu. E Tèstamènt Bieu ta e evangelio den figura i símbolo. E Tèstamènt Nobo ta e supstansia, ke men e ko mes. Manera di Hesus a wòrdu presentá den Tèstamènt Bieu te na Juan komo e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, i djinan bin ariba el a revelá su mes i finalmente el a muri berdaderamente komo Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Dus, Símbolo a bira realidat, sombra a bira realidat. E Tèstamènt Bieu ta presentá lèsnan for di lepnan di Kristu, i e lèsnan aki no ta pèrdè nan forsa den ningun partikular. Right? E no ta pèrdè su forsa. Ke men awe nos tin un mensahe nobo? No. E mesun mensahe bieu? Sí. Nos no tin nada nobo pa prediká eksepto e lokualnan ku ta tuma lugá rondó di nos komo aplikashon pa mustra na e profesia bíbliko. Oke. Kiko mas, mi ruman stimá? Wak e ta sigui bisa, E mensahe no mester wòrdu eklips. E ta bisa e mensahenan di e promé dos tres angel mester wòrdu proklamá na e momentunan aki, hermano White ta bisa. Right? E mensahenan aki no mester wòrdu iklipsá pa ningun otro spesialidat di fantasia. Right? Oké, kiko mas e ta bisa nos aki nan? Singi, sí. Nan forsa i efisensia mester sigui tanten ku tempu ta wòrdu duná pa arepentimentu. Ke men? Tanten awor ke nos ta den e mensahe, òf mihó bisa, den e tempu di aprobashon, ku no a sera ainda, pero ku ta bai sera, un mensahe mester wòrdu duná pa hiba hende na Hesus, hiba hende na e Kreador, adorá e Kreador, esun ku kon a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Adorá Dios, stim'é riba tur kos. E tin ku bin na promé lugá, fuera. Ah, e, e, ke men di tur e dios falsonan mester wòrdu saká for di nos bidanan. Right? E mensahe di e tres angel ta presentá klaramente e Kreador, right? E Dios ku mester wòrdu um, adorá i alabá. Ok, hermana Glenda. Um, segun ruman ta papia, mi ta bisa wak manera awendia, um, mi ta pone un ehèmpel, no? Um, ta wòrdu bisa, no yama papa bestia. Anto mi ta bisa, si nos eh, tin amistat ku esnan ku tin enemistat ku Dios, ku eigenlijk ku halsa nan mes na lugá di Kristu, anto e ora ei um, nos tin ku yuda tapa e e bèrdat, en dor nos esei mi ta mira manera un eklipsio, anto pone otro kos na su lugá. Dus pone otro konan ta manera mas importante pa okupá i okultá tur e lokenan ku eigenlijk ta di Dios. Dus okupá e lugá, e e e kaminda, e tempu ku nos tin ku usa pa e mensahe ful, e ta e ta wòrdu usa pa okultá esun ku no mester wòrdu desmaskará pa e sigui den su engaño, pa e sigui engañá otro hendenan tambe. Dus ami sa, mi mi pa wak e bon tòg? Ta asina e ta tòg? Sí, sí, Esei sí, ta ke e ta. eclipse, pasobra bo ta tap'é, bo ta tapa e, anto ta bin otro kos na su lugá pa favoresé e enemigu, pasobra e enemigu eigenlijk ke sigui ku su engaño. Dus si bo sigui ku e mensahe kla, manera ke mester ta, bo ta bo ta strob'é tòg? Juist, juist, juist. Bo ta bo eksponé, bo ta strob'é. Anto ora bo wak bek den pasado, tur e reformadónan, e waldensenan, John Wyclef, tur e gainan ei, Jerome, Martin Luther den su tempu, John Huss, ok, ora bo sigui wak tur e gainan ei finalmente den e buki Conflicto de los Siglos, Bo ta mira ku tur a wòrdu persiguí, nan a pasa den tantu kos pa kousa dje evangelio, kousa di e bèrdat. Pasobra dikon? Na momentu ku nan a prediká e mensahe rekto, straight, sin bògt, right, sin basha awa den biña, persekushon a bin. Pasobra dikon? E papado ta wòrdu eksponé tòg. Right? Bo ta saka su bèrdat na kla, anto e ta pèrdè power. Pero tanten ku e por obra den skuridat, right? Tanten ku e por draai asina, e por krea, e por e por subi na power. Nan a bisa asin ki trai kortina, anto ora ku e ta asina haltu den poder ku awor ta manda e ta revelá su mes. Pero si bo eksponé fo'i trempan, no hende bai koperá kuné. Anto e mensahe di e tres angel ta eksponé Babilonia. E no ta bira amigu ku Babilonia, sino e ta eksponé Babilonia. Wak, nos tin ku komprondé ku e asuntu aki no ta guera di religion, ke men di adventista versus testigu, testigu versus bautista ku metodista, nos kontra katoliko, katoliko kontra nos, no. Un te koyi. Esei ta misleiding, pone hende kontra hende. Right? Pero nos tin ku manera ku ta un evangelio tin. Te koe tin ku bai. Bai e tin ku bai den mundu pa libra tur e hendenan for di nan kadenanan. Right? Ta p'esei Dios a bisa wak ku keda den Jerusalem, nos a touch e tema ei, bo ta kòrda? Keda den Jerusalem pa boso por risibí kiko? E poder di Spiritu Santu. Ora e sombra boso, anto e ora ei bo ta bai den e statnan prediká evangelio. Ke meinan mi ta mira nos ta pegá komo pueblo? E e eksperensia di e aposento haltu nos falta pa nos mes por ta na e kaminda Dios ke pa nos ta pa e por usa nos. Anto e ora ei e por usa nos pa drenta tur kaminda. Tanten nos ta pegá, nos mes ta mará. Right? Manera e disipelnan, mannan tur ta mará, nan por hasi nada, pero ora nan buta nan diferensia un banda, buta tur nan keskes na un banda, si tur e kon ai, finalmente Dios por haña un kaminda limpi pa e por obra. Right? Anto, e e nan tambe nos tin ku wak hopi be, mi rumannan, pa nos mannan. Bo ta kòrda den e buki ku nos tabata tin di orashon, ku ta papia di e mannan limpi? Mannan limpi ta hopi importante, mi ruman. Den e kòki, man shushi nos no por traha pa Kristu. Man yen di piká nos no por traha pa Kristu. E no por usa nos. E tin e gana di usa nos, pero sin por usa nos. Anto e kos tin bai kaba, mi ruman. Pero e por kaba asina ku mi den e kondishon. Wak e ta bisa, E mensahe di e tres angelnan ta wòrdu konsiderá un asuntu antikuá, i tòg e estado di e kosnan den nos mundu ta revelando e fin ta serka. Tin ku tin un trabou, e bisa, e bisa, there is to be a work, there is to be a work done that is not done. Dus tin un trabou, un obra ku mester wòrdu hasi ku no a wòrdu hasi. Osea, ayera mi ta skucha un señora ku tabata ta den mundu okulto, di okultismo, anto e tabata ta un kesa na Haiti e ta biba, anto e tabata un bruha, des di di klase hopi haltu, anto e ta bisa el a el a papia di varios kos, anto un di nan ku el a touch tabata musika, Den e hopi konan ku el a bisa anto, si mi por djis kue dos pida, el a papia di músika anto ku bistimentu. Anto e ta bisa hopi bistuario awendia, moda awendia ta bin for di for di e mundu di skuridat. Right? Anto e ta bisa ku hopi hende ta bisti e kosnan aki bin iglesia. Ah, bistinan di mundu, bistinan mundano, modanan mundano, bin iglesia. Anto ta bisa e bis forma di bisti ei ta duna diabel akseso. Pasobra bo tin un kos ku ta di dje. Right? Músika tambe. Ta bisa hopi hende ta kere ku nan ta adorando Dios, pero nan ta adorando enemigu. Pasobra diabel a haña un oportunidat di drenta iglesia via dje músika. Hermano bai ta bisa ko'i, ora ku el a bisa ku e eksperensia ku a tuma lugá na e kampeste di Indiana ta bai ripití den fin tempu, anto e lo bo sa ku nos ta bibando den e serkania ku e aprobashon ta bai sera. I awe nos ta mir'é den Dios su iglesia tambe el a drenta. Ai, den mundu i for ta tei, otro iglesianan i for ta tei, pero awe ta mesun kos praktikamente den Dios su pueblo. Kaya nos ta mira mi ruman stima, p'esei e evangelio aktualmente ta powerless. Wak ta bisa kinan? Den un sentido hopi speshal Adventistanan shete dia ser poné den mundu komo sentinelanan i transmisornan di lus. Nan a risibí e tarea di dirigí e último atvertensia na un mundu ku ta muriendo. E palabra ku bo mira kon Dios a skohe nos pa duna supli trompèt aki nèt nèt na fin tempu aki. Mensahe tres angel. E palabra di Dios ta proyektá un lus maravioso riba nan, un obra di mas importante a ser konfiá na nan, esta nos, komo pueblo di Dios, proklamá e mensahe di e trobe, promé, di dos i di tres angel, ningun otro obra, no tin nada otro, por ser kompará ku e obra aki i nada mester desviá nos atenshon for di dje. Men kiko enemigu eigentlik ta bezig ta hasi? Desviando nos atenshon. For di kiko? E mensahe di e promé, dos i di tres angel. Right? Laga nos prediká un otro kos na su lugá, ku ta parse bon. Right? Ta parse bon. Zona bon. E ta den Beibel ku tur kos, pero e no ta e mensahe di e bèrdat presente. Wak. Na en bisa asina ki mi rumannan. Poko dia mi ta splika un hende e koi. So a hermano bai ta bisa ku ta e e ta bisa asin ki tin hopi bèrdatnan presioso den e buki di Primeros Escritos e ta bis'é tin hopi bèrdatnan presioso pero ta e bèrdat presente ta loke e pueblo tin mester pa por santifiká e rebaño i prepará nan pa e tempu ku ta bin. Wak, la'a pone asina aki. Nos por kue hopi parti den Skritura, mi rumannan, ku ta bon. Nan ta pará skibí. E ta bíbliko. E ta un bèrdat. Nos por kue tópikonan ku ta den Skritura, ku ta bèrdat, ku nos por saka lèsnan for di dje, bunita lèsnan. Pero e no ta sirbi nos kompletamente pa preparashon. Wak, kon mi ta kon mi ta hasi pone? Wak. Ke men den e fin di tempu aki, mi ruman, manera e sita di hermano White ta bisa aki, ta un mensahe spesífiko Dios a duna nos pa prediká. No ku e otro kosnan ta malu, no ku e otro kosnan no tin bèrdat den dje, pero ta e bèrdat presente ta bai prepará nos. Sa si ruman a komprondé ki mi ke men, loke hermano White ke men anto e Beibel ke ke splika nos. Anto e enemigu ta desviá nos atenshon ku hopi otro kos, temanan, hopi otro kosnan leuk, hopi otro kosnan, mensahenan ku no ta malu, pero nan no ta prepará nos. P'esei mi a yega i bisa un be, i mi ta bolbe bis'é atrobe, ku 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 den tur nos iglesianan ku bo bai, bo mester skucha e bèrdat presente, sino nan no ta hasiendo eigenlijk nada. Mi sa si ruman ta eens ku mi, si òf nò, mi no sa. Pero, por ehèmpel, sabat awo, ku bo bai un iglesia, e mensahe mester ta den e direkshon aki. Si no, e iglesia no ta preparando hende pa e fin di tempu, pa salbashon, pa e huisio final. Si tin hende awe por ta ta bisa mi no ta eens, por duna su splikashon. Pero ami ta mira e basá riba e sita aki. Asina mi ta mir'é. I tin hopi sita man. Ma ku e vários awoi, anto mi a bin para akinan, anto mi ta bis'é, anto, anto asina, asina mi ta kere e e kos ta tambe miro. Kisas ki rumannan tin un pensamentu otro riba esei, pero ami ta kere tur iglesia awe mester, mester, mester ta predikando e kòke. Mi ta kòrda un bia promé pa mi bai seka bo bin, djis un ratu. Wak, manera un bia mi a papia ku un pastor, souiso mi ta bai menshoná su nòmber, na Kòrsou, anto e e di ku mi asin ki hendenan ta bisa nos no ta prediká mensahe tres sanger, pero no ta bèrdat, e pastor di ku mi. Eigen ku nos, pasobra nos ta tabata ta kuater persona, no, mi ta ta huntu ku dos, ku si, huntu ku tres persona mas mi tabata ta. Anto el a papia ku nos, anto e dia asin ki hopi hende a bisa ku nos no ta prediká mensahe tres aña. Pero e di nos ta predikando e bon bon. E di nos no tin ku menshoná Revelashon dieskuater, versíkulo seis te ku diesdos pa nos ta prediká e mensahe tres aña. Anto mi ta duna e rason einan. p'e pida ku el a bisa ei, pero en realidat, pasobra esei ta bèrdat, bo tin no di menshoná Revelashon dieskuater, seis te ku diesdos pa bo prediká e mensahe tres angel, pasobra e mensahe tres angel tin su prinsipionan, right? Ora bo prediká, por ehèmpel, hustifikashon pa medio di fe, manera Beibel ta present'é i spiritu profesia, E ta mensahe di tres sanger. Bo prediká e santuario, duna lès di santuario, bo ta predikando e mensahe di tres sanger. Right? Santifikashon, bo ta predikando e mensahe di tres sanger. Reforma pro salú, bo ta presentando su man drechi. Right? Dus asina ei, bo no tin nodi ni menshoná tres sanger pa bo ta predikando. Pero e realidat ta, e ta wòrdu prediká? Por mayoria be, no. Nos tin ku atmití, ta esei ta e realidat. Right? Anto danki Dios ku Dios tin su laikonan, òf tambe algun pastornan ku ta fiel den e obra òf ku ta ke hasi e kos, mihó bisá, i algun di nan sí ta hasié. Algun den e mayoria. Ok, Brother Wing. So aki ku bo tin di No, e ta, añadí? e, um, loke ku Brother Steven ta bisa, e ta un bèrdat. Pasobra e mensahe ei ta prepará hende, e mensahe ei ta hala hende òf rumannan su atenshon Ja. pa pone atenshon di rumannan na e punto di mas haltu. Juist. Si e no wòrdu prediká, bo ta prediká bèrdat. Tur e otro mensahe ta Palabra di Dios, ta un Sí. bèrdat e ta, pero no pa presente. Juist. Awor sí. Pa dikon? Pasobra loke ta sosodiendo awaki. Hopi rumannan sa. Awel si. Anto si bo no sa e otro un bèrdatnan no ta prepará bo pa loke bo no sa. Awel si. Anto ki ta bay pasa ori? E kosnan ta bin riba bo un tras di otro onverwacht dal bo mata. Benta bo abou, bo ta haña bo mester aseptá e marka dje bestia. No tin otro manera pa bo. No, no. Pasobra bo no sa. Korekto. Bo ta, nan ta, na manera na ingles nan ta bisa bo ta off guard. Bo a kaba. Sí. Bo presentá masha hopi mensahe bunita, hopi bon kiko tono, bon, pero e ta pa e tempu aki? No. Yes. Asina mes. P'esei mi tin di bisa. Yes, yes. Sí, t'esei, t'esei mes ta lokual ku, osea, tin be hende no ta komprendé koe, anto nan ta pensa ku Ya, pero kon un ruman por bisa ku e kos ei no ta prepará hende òf e e e mensahe tal ei? Ken bo ta? Hende ta pensa, pero no, e e kos e ta pará aki, e ta pará aki. Testimonio para la Iglesia, tomo nuebe, página diesshete, paragraf un, i e otronan ku nos a lesa, right? Nos a kue, ok, Letters and Manuscript volume, no, ok, volume diesseis, Nos a kohe manuscript release akinanan. Awor nos a kohe akinan mensahe selecto tomo dos. Ok, anto ainda tin mas ku mi no a buta serka. Right, ke men ta hopi sita hermano bai tin riba e asunto aki. Anto el a splika e koi duidelijk. Bijbel tambe ta duidelijk ku tin un mensahe final. Right? No kitando esaki nan bisa ku nan no ta bon, nan ta bon, pero nan no ta prepará hende pa e fin di tempu. Si ta, e ta, e ta, e ta, wak, por ehèmpel, nan a bisa nos ta den un kas, sintá nos tur, bon mucha, nos tur ku ta den e Zoom aki, 21 hende. Sintá den kas huntu ta kanta, alabá, esun a trese un testimonio, esun a papia di Hesus ku el a hasi awa bira biña, gewoon asina djis pa pa enfocus riba pa loke si bo kere den Dios nada un ta imposibel, Hesus ta yega right on time, dus pa por kue e biña ei, e e e milager na Canaan tresé den hopi forma, eh. Bo por trese den un forma pa enkurashá hende, bo por kue trese forma pa si un hende ta pensa ku Hesus no ta skucha su orashon, sí, na último ei Dios ta obra n'e. Bo por kue den vários aspekto, e mesun e milager na e boda di Kanaan. Pero, si laga nos bisa nos sinta ei den, den e kas ei, nos 21 ei, anto e kas di repente a kuminsá pega kandela. Right? Nos kas a kuminsá pega kandela, nos 21 ta sentá ei den. Kiko ta e mensahe pa e momentu ei? E biña ei, e ta bon ku tur kos na na boda di Kanaan. Ah, e e e muhé ku derame di sanger ei ta bon ku tur kos. Si bo djis present'é kon Hesus a kura e muhé instantáneamente. Pero e momento ei, kua ta e mensahe? E kas ta kimando. Niun hende un Kore sa. sali afó. Sali Kore sali afó afó. òf e buska awa pa paga kandela. Juist, Esei ta e men. mensahe final. Esei ta e mensahe. Ke men e otronan ta malu, pero e momento ei ta yuda, pasobra si bo kere sinta ei den, asina ei, anto bo ta kima, tur e ta muri den. Ke men einan si mi por kue djis un voorbeeld asina pa nos komprondé ku den e krisis ku nos ta biba aki awoki, un bes ke ta bai yega mas serka di nos, right? Ku e e barinan nobo ku ta bai bin di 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 zeta ei, di petroli ei, sabi ku e gasolin ta bai bira hopi karu na Kòrsou, hopi karu na Hulanda. Ok, hopi hende ta ta kue gasolin na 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 Belgia. Nan sali fe Hulanda, krusa grens, bai Belgia kue gasolin bin bek, so e ta mas barata. Pero asta esei nan ta bisa ku no, e koi tambe ta subi. Dus bo no tin way out. Kiko ta e mensahe awo p'e tempu? Aktual. Ok, hermana Glenda. Sí, segun Muranda papia, mi ta bisa e ta cuadra, pero e hendenan hopi bia nan ta bai bisa sí, pero ya, pero es, esei tambe ta importante. Wel, sí, berdad, tur tur ta importante, pero mitar berdad ta berdad? No. Awo e e falta e parti pasobra bon e e e mensahe aki a wordo manda special pa pa sigui pa prepara nan nos pa e tempo aki. Anto e ora ei ke men di nos ta ni ninga e spiritu di profesia anto e ora ei. Ke men di paso e e konan ke a wordo bisa delante anto awor elnan a wordo revela. Dus e lokenan ku nos ku te asta nos a bai wak den Daniel ta masha tempu kaba, esei ta bin Testament Bieu, no? A wòrdu papiá di kiko ta bai bin tambe. Awor ku el a wòrdu revelá, anto ke men di nos ta bezig anto ta kita un algu hopi importante p'e tempu aki un banda pa bai bisa si, pero ya bo mester esaki ta importante. Sí, nan tur ta importante, pero E cosa ta hopi hipocrita asi di man di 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 cu esun cu ta importante pa ora aki pa no bay pone atencion na dje. Anto caminca bisa pa pone atencion na dje. Dus loke e rumannan a bisa ta berdad pero ban serio si no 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 bay cue e loke cu ta Parce nos mas miñó paso esei ta lidernan a bisa, no? Nos ta bai pone esei, anto e esun ku ta importante nos ta bai tambe, foral p'e tempu aki tambe, nos ta lag'é. Pasobra Hesus mes a bisa ku nos por wak tur kos na señalnan di tempu, nos a haña Nos a haña e mensahenan pa nos sigui bai den dje. Awor, si bo no ta dip dip den e Palabra di Dios, comiendo fe di dje, anto kòrda bon, ta tur palabra ta útil, no? Tur kos nos tin ku usa. Anto e ora ei nos a keda na gewoon na e kosnan bieu so. Keda kibra e pan, anto keda asina ei. Dus, kiko nos tin na dje? Pan bieu. Biña bieu. Right? Es un nobo. Nos mes. Ta meskos mes ta bisa nos Steven. Titanic ta zink, awor un strapa ta unda e chapaleta ta keda, kon grandi motor ta, unda stuurman ta, Roman ta salba bida mi mester bula na awa. Sí. Ta zink e ta zink. Juist, juist. Como de Roman? E ta zink, bo sa, bo sa no, aina e kayoi stuurman ta para stuur, Bo sa si bo prime kena e ta pita boot boot ruman mustra mi unda mi tin ku bula pa mi skapa mi bida. Juist. I nan no sa. Mm, Esei ta bisa, i nada mester desviá nos atenshon for di dje. Ke men for e bisa asina, hermano a bisa asina, anterior e tin un desviashon di atenshon. Tin kosnan ku ta bezig ta misleid nos. Right? Eigenlijk bo sa ki ta pasa, mi ruman Delio i rumannan, mi ta bisa ya, mi ta bisa eigenlijk e e komo i komo komo ya, no a bisa komo pueblo di Dios, laat mi bisa asina pa mi por kue den su totalidat, komo pueblo di Dios eigenlijk e momentonan aki ta un momento di ayuno i orashon. Aleluya, amen. Eigen, paso kòrda bon, ta, ta, nos ta mirando ki ta pasando, tòg? Nos ta mirando ku e, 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 e koki ta final, e koki, ami ta kere ku e koki ta bai, paso e hendenan ta bisando, eh, e deskundigenan, e profesornan ta bisando ku e koki ta bai tin un long term effect. Dus e guera ku tin awoki, Long term effect, ke men di e ta, nan a bisa bo sa mane un atoombom, ora e kai e ta plama bai i pa años e koi ta keda asini, wèl asina nan a kompará e krisis aki, nan di anke e guera para awe, e efekto ta sigui, e after effect. Right, ke men bo nos no ta bai skapa. Right? Ke men tur kos ta bai wòrdu kòrtá, mi ruman. Anto wak kon Hesus ta pon'é den Mateo kuater diesshete, For di e tempu ei, ke men Hesus ta wou mirando padilanti su krusifikashon, for di e tempu ei a kuminsá prediká i bisa, Repentí, pasobra e Reino di shelu ta serka. Awor, kua Reino di shelu den e tempu ei ta serka? Pasobra Hesus no stablesé. Ke men laga nos bisa Jerusalem nobo un ba, no e no bai shelu. Ke men laga nos bisa ku Hesus a bin pa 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 bai ku niun hende. Te te mundu sigui drai te awe. Pero kua reino Hesus ke men di ta serka anto? Ke ta pidi hendenan pa repentí. Mateo 3:2, Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Kua reino? Ora bon, kiko hendenan tabata kier a koroná Hesus di dje? Hm? Nan kier a koron'é komo rei, tòg? Nan tabata blo wak bon te ki ora Hesus ta kue Pilatonan aki kue benta na un banda i e subi riba e trono ei, i e kuminsá reina. Ora el a hasi milager ku e konan di hòmber, te hòmber ki nos mester. Pero Hesus a bisa nan, Mi reino no ta di e mundu aki. Kua reino anto ta serka? No mir'é? Kua reino ta serka? Anto, i nan bo ta mira Hesus, e reino ta den nos mente. I den Hesus ke stablesé su reino. Den nos mente, individualmente. Right? So, e kòke no por si'é den un, laga mi bisa así, esaki no por tir'é riba su pueblo, sino individualmente ta duna miembronan den su pueblo. E tin ku laga nan ser rekonosí ku su reino. Nos ta kòrda Mateo 6, e orashon di nos Tata, ha? Laga bo reino bini na nos. Anto ora bo reino bini na nos, ke ta sigui bisa? Bo boluntat sea así na tera komo na shelu. Meskos ku na tera komo na shelu. Ke men, e Reino di Dios tin ku ta den nos, kaminda su boluntat ta sosodé. Men kon e sosodé den shelu, e sosodé na tera aki bou di nos. Pero ki nos tin ku hasi promé? Arepentí. Nos e ta serka. Otherwise bo no por partisipá di e Reino di shelu. Pa e biña bieu no por prepará nos pa e Reino di shelu. Te biña nobo so, den e saku nobo so por predik'é i por risibié. Sa si rumannan kapta kon Hesus a kuminsá fecha e tempu ei ku un mensahe spesífiko, preparando hende, Sermon riba e Monte, e kiko, e milagernan, ya, e alimentonan, tur e kon e tabata prepará hende pa risibí e komo rei. P'esei Pilato bis'é, pero tabata rei? E di, Bo a bis'é tòg. Pero no e rei ku abo ta kere di dje. Right? So Herodes, Herodes a laga kier a mata Hesus, pasobra el a pensa ku e ta bini na su lugá. Pero Hesus no a bin pa stablesé un reino aki riba, sino e reino den nos mente. Ok, hermana Glenda. Sí, mi tin un teksto di Beibel aki, den Revelashon 22, anto e ta bisa asina aki, I el a bisa mi, E palabranan aki ta fiel i berdadero, i Señor e Dios di e spiritunan di e profetanan a manda su angel pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. I mira, ta bin Mira, mi ta bin pronto. Bendishoná ta esun ku ta warda e palabranan di e profesia di e buki aki. Ya. E ora ei bon ta bin bisa mi, Yun ora so, Satanas, ku ta traha ta usa hendenan, ku mi no mester paga tino na e loke ku a bini aki. Paso bo no ke pa mi sa, ya e ora ei mi ta keda ignorante, anto mi ta keda ya biba un bida manera ku bisa ok, bo sa kiko ta pasa, mi ta biba manera ku Hesus ke asina aki mes. No, Hesus a siña nos tambe ku nos tin ku sigui bai. E bisa nos pa nos keda biba tur dia manera ku e no ta bin pronto. La keda bisa ku e ta bin pronto, la mustra nos, la manda revelashonnan akinan. Anto e kos ku mi ta sinti hopi tristu ta ku ta nos voorgangersnan mes tin di nan ku ta hasi manera ku e kos aki no ta den RG wea ta djis pa bo sa numa ku Hesus tabata vensedor i e lo vense pa bo keda trankil. Ku a keda trankil? Natural mi por konfia Hesus den esei mi ta trankil pero mi mi por keda trankil di keda sin Hasi loke ku mi tin ku hasi ta di, mira kiko ta bin, anto pa mi prepará e lokenan ku mi tin ku prepará. Asina mes, Ron. Sí, Asina anto mes. awor aki e e e kos ku ta hasi mi tristu ta ku sí, ku ta manera pusha e mensahe aki un manera hasi es no ta manera di alerta, ta un tiki bo sa push'é un tiki manera ku yu keda keda drumi así den numa. Laga nos sigui hasi e kosnan ku nos ta hasi semper, kamin ku ta ke men di ta ta nada boso ta hasi Hesus paso boso kita un parti di loke ke el a keda duna nos. Anto e parti di mas importante ku ta awor. Juist, juist. Tu men, eu te bisa hoy Glenda, si, si, manera ora Hesus a predica e reino ta seca, ok, repentí, Wel, Hesus su mensahe tabata tin un urgencia den dje, si bo a bon. Anto, e disipelnan ora cu, ya, nan tabata sa na un dado momento nan ta busk'é pa mata, pero awor Hesus di, Mi ta bai Jerusalem. Pero e nannan Pedro nan ke bis'é, No, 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 bo no por bai. Pasobra nan sa ku nan ta busk'é, eh. Dus e ta, nan, nan ta buska un chèns pa mat'é. Anto e Pedro nan, No, no bai. Awor, op zich, loke nan a bisa Hesus no ta malu, den e sentido ku nan ta ke bon, nan ta ke pa nan maestro muri. Right? Pero Hesus a bis'é, Bai for di mi, Satanas. So dikon ta e enemigu a us'é e momento ei, esta Pedro, pa pa stroba e obra, right? Pa stroba e mensahe ku tin ku bai wòrdu prediká i tambe kumpli e dia tin ku bai. Pasobra e e ta esei e palabra ta bisa, e tin ku bai. Anto Hesus a bai tòg. Anto esei ta mustra nos, mi rumannan stimá, nos para ketu riba e koi, ku tin be, wou, no ta tur be un hende ta komprondé e yamada of komprondé e mensahe. Right? Anto e enemigu ta usa e hende tin bes sin e por yuda, sin e ke, sin el a para ketu, e ta us'é pa stroba esun si ku ta prediká e mensahe direkto. Pero Hesus, pa mi bai bèk na e sita, Hesus a permití algu desvi'é for dje mensahe? Nunca. Nunca. Pasobra e no a permitié. P'esei e di ku Pedro, Bai fo'i mi, Satanas. Bo a ke? Pasobra e kier a desvi'é for di e mensahe. Pedro no ta ke mene malu, ta enemigu a us'é. Pero fo'i dje el a bini e momento ei, anto strobando Hesus di no, niun hende no ta desviá, pasobra Skritura ta bisa, te koki tin ku pasa i te koki ta bai pasa i mi ta bai p'e. Right? Mi ta bai kumpli ku e kos, ku profesia. Anto e ora Hesus no a laga nada desvi'é, el a bai tòg. Pasobra ora bo studia, mi ta ta studia, ta kua buki mi ta studia atrobe? No, Deseado mes. Deseado de toda la gente, capítulo 53. Sí, 53 segun mi ta, 53. Caminda e ta mustra bo cu ta diabel eigenlijk tabata purba tur manera pa pa stroba e obra di salbacion na fabor di hende. Omente e ta traha cu Hesus psicologicamente e tabata busca modo di cu Hesus fo'i base. Right? Pero Hesus no a laga nada desvi'é. Taki Dios mes, Hesus ta bibu den, ah, den e palabra. Si, si no, ora sinki, nos no tin salvacion. Ok, wak awo. Nos bai rond af, eh? Mi ta mira e ora ta bai. Dus mi ta bai cu e dos texto nei, anto pa nos por bai cera. Ok, dus nos ta continua otro bia. E ta bisa, Judas 14, versículo 15, sorry, Judas vers 14 y 15. E ta bisa, tocante di esakinan Enoch, den e di shete generacion for di Adam, a profetisa bisando, Mira, Señor ta bin cu hopi miles di su santunan, Pa ehekutá kiko? Huisio kontra tur i pa kondená tur e hendenan impio pa tur nan echonan di impiedat ku nan a kometé den impiedat, i pa tur e kosnan duru ku pekadónan impio a papia kontra dje. Nos a mir'é ku men fui dje tempu ei, manera e título di e tema ta. Si Enoc òf Noe, Juan òf Hesus a proklamá e prinsipionan aki den e mensahe di tres angel, òf mihó bisá si nan tabata prediká den e tempu aki ku nos ta biba, bintiseis, òf sòri, nuebe di aprel binti bintiseis, si Noe, Juan, Hesus, Enoc tabata prediká i siña awe via Zoom, Saba den iglesia, kiko nan lo a prediká awoki? Men, wak, fo'i dje tempu kaba, Enok a kuminsá prediká prinsipionan di e mensahe tres angel. Bo ta kere awe den binti 26, mirando e estado dje mundu aki, Enok lo a prediká un bèrdat presioso? Bèrdat presente, e tempu el a te a predik'é. Bo ta kere awe lo ta verschil si nan ta tin ku prediká awe? Ke men awe ta mesun kon, mi ruman. Noe tambe tabata un predikadó di kiko? Hustisia, Beibel ta bisa bo. Ha? Un predikadó di e lei di Dios. Kristu den e lei, pa medio di fe. Right? Nos a mir'é den Hebreo un diesun shete, dos Pedronan dos sinku. Mi ta kere, sí, mi ta kere mi ta want'é akinan. Pa medio di fe, Noe, siendo spertá pa Dios tokante di e kosnan ku no a wòrdu mirá ainda, ku temor di Dios a prepará un arka pa salbashon di e hendenan di su kala. Ke el a hasi? Prepará. Bo a mira e mensahe di Noe tabata pa kiko? Prepará hende. Right? No gewoon pa entertain hende, sino pa prepará hende. Right? Anto ta bisa, pa medio di kual el a kondená mundu. Entonces e mensahe di huisio a bin awor. Right? Tanten ke ta prepará hende, el a prediká e mensahe di huisio. Right? I a bira un heredero di hustisia ku ta segun fe. A mira dus, el a haña hustisia, el a haña grasia seka Kristu pa medio di fe den dje. El a prediká e mensahe. Mi ruman, e kos aki ta, e kos aki ta un mensahe tin. Un mensahe tin, enton mi sa souiso mi rumannan e nan no a tuma noe na bon. Nan a yam'é fanátiko, nan a yam'é tur tipo di kos, ora el a prediká e mensahe direkto pa su tempu. Pero awe no expect otro kos si bo ta prediká e mensahe kla i raspá den amor. Bo ta bèña bo tambe ku nòmbernan ku ta wòrdu duná na bo. Esei ta gewoon un kos ku bo tin ku sa i dje. Ok, no preokupá kuné, e ta parti dje kos. Anto sabi ku na final Hesus ta esun ku ta bai duna bo bo lugá. Bo mester ta fiel. Nos mester ta fiel, keda pa medio di fe, sigui hasi e prediká e mensahenan aki. Laga nos sigui resa pa Dios yuda nos pa nan ta práktis den nos bida. Ok, anto yori nos por ta un lus kompleto pa Kristu Hesus. Bon mi rumannan, anto laat mi bisa esaki pa mi klousura. Ta bon pa mi bisa esaki on record. Wak, ora nos ta share e mensahe, manera e kualke un tema, sea ku ami prediká òf un otro ruman prediká, kualke lès ku wòrdu tresé riba Zoom, ta bon pa si bo ke pa un hende esaki ku a wòrdu tresé, e lèsnan aki ta wòrdu poné riba YouTube, anto share e link. Share e link pa e ruman ku bo ke kompartié kuné, haña e mensahe full ku a wòrdu tresé i e por skuch'é for di boka dirèkt di esun ku a presentá e mensahe. Right? Dikon mi ta bisa esaki? So, tin be, ya, na vários okashon, tin be mi ta tende via via hende ta bisa ku hey nan e hende ku a trese tema òf e hende ku a prediká a bisa sierto kos, e kos ta bai wòrdu hibá otro kaminda, den un otro forma, anto e kos ta kousa problema sin tin mester, e e kimen e kos mester stòp e, e asuntu di hiba trese i nan no ta yudando nin esun ku ta hib'é, ni esun ku ta risibié, Niun hende e no ta faboresé, anto ta stroba den e obra di santifikashon. Anto ta p'esei mi ta bisa, si bo ke share e mensahe, manda e video. Right? I no bai kue un fragmento den loke bo a tende, anto bai hib'é na otro kaminda. Anto hib'é robes tambe, anto e kos ta para bira henter un otro kos ku no mester bira. Anto, dus mi rekomendashon ta, share e video. Laga un hende mes tende pa su mes loke e hende ku a presentá a papia. Right? Dus mi sa si tin un hende tin un comment riba esei, pero esaki mi ta bis'é den e kuadro di preparashon. Ya? Amen, ruman. Amen. Asina mester ta. Sí, sí. Sí, Share de pasobra e video plaga nan mes tende. Juist, juist, juist. Pasobra e ta kousa un problema, eh. Anto mi ta bisa E ta kousa rumannan, problema. Sí. sí, mi ta bisa rumannan di kurason, pasobra nos ta mira nos ta bibando den fin tempu, nos mester ta preparando, anto nos no tin e tempu mas pa, bo sa, redashi ku tur e kosnan ei, Ja, nan no, nan no e ta yuda mester nos. stop. Sí, e no ta yuda nos, anto Mi ta bis'é, pasobra ta parti dje tema ku nos a trese aki. Anto, wak, un hende bin bisa mi poko dia ei, e di, M'a tende ku bo a bisa tal kos den e Zoom di Sotis. Asina e hende bin bisa mi, e di ku mi si, bo a bisa tal ko. Anto, pa kolmo, ke men e kos komo de bon, e ko a bai awor, dus un hende skucha e kos den e Zoom aki, bai ben un otro hende, Anto e otro hende awor, of mi no sa kon el a wòrdu tresé, pero kon tal ora el a yega seka mi bèk, el a yega enteramente un otro kos Otro for di kos. loke for di loke ami a bisa. Ja. Right? Anto e e awor ki ta pasa, awor otro hendenan, pasobra e koe eigel yama lanta falso testimonio. Anto e otro hendenan awor ta haña un beeld Di e hende ku ta trese tema enteramente robes. Oh, pe- sí, sí. Sí, bo komprendé? Sa Anto, diferente. korekto. Anto e mensahe ta bai dja e banda. Anto e hende ta bisa, pero ta kon Steven por bisa un kos asina? Kaminda Steven bisa e koe me. Bo komprendé? Dus, p'esei ami ta rekomendá, no no skucha un pida ko i bai hiba trese. Manda e link dje video, laga e si bo ke, laga e hende mes skucha pa su mes e tema. Saka su mes konklushon, anto ya, asina bo ta skapa bo mes di ta mancha bo man ku redu òf falso testimonio, anto asina ei bo ta bo ta yuda en bes di destruí, bo ta konstruí En bes di destruí. Ke men esei ta un kos ku mi ke añadí na e tema awe, mirando ku nos mester ta preparando pa nos salbashon, yuda otronan. Bo sa ki ta dushi, mi ruman? Rumannan, manera ta tin un be, ta tin un ruman temporal ku nos a habri e e self support ministry, eigenlijk e iglesia di sosten propio ayanan. Anto ta tin un ruman a app mi bisa mi, bo sa Steven, e ta mira e otro eh. E ta mira e otro, e ta mira ku bo tin ku keda bou di konferensia etcetera. Anto era mi kuné a papia, dus el a app mi, mi kuné a papia, masha great mes, mi a mustra e punto, el a mustra mi su punto, anyhow el a keda riba su punto, pero nos a stima otro masha hopi mes, ku ku mi mira e hermano, mi nos ta brasa otro, keme no tin issue entre nos, Paso e ta mira e otro fo'i mi. Right? Ki nos tin keda gewoon den amor ku otro, stima otro, paso es, ya, por ta tambe ta fout. Por ta ta hermana ta korekto of visa versa. Nos un sa, ami ta kere mi ta korekto, basá riba mi estudio, pero por ta te tin rason, whatever, nos ta keda bon ku otro. Pero si e ruman por a skohe tambe, Pa en bes di bin sega mi, e bai e bai plam'é rònt. Bo mira, anto e rei en yuda ni su mes, en yuda ami. Ni otro, no. Niun hende no a wòrdu yudá. Uiteindelijk, nos tur ta den dit wak. Anto, kon nos por haña Spiritu Santu asina? Right? Siendo ku den e aposento altu nan a nan a drecha nan nan diferensianan ku otro, nan a resa ku otro. Right? Nan a baha nan mes, nan a humiyá nan mes. Ke men di, mi ta kere esei ta un kos ku nos tin ku ta hasiendo, aparte di konosé e mensahe ku tur eseinan ei, tin un parti práktis ku ta e parti di resa pa otro òf resa ku otro. Ah, pidi Dios amor pa nos por stima otro. Esei ta partinan práktis, eh. Eseinan no ta teoria. Eseinan ta práktis. Anto ku Dios yuda nos ku esei, paso den e kondishon nos no ta bai risibí niun Spiritu Santu. Hermano bai dia ta kai. No, no, no. Juist, hermano bai dia ta kai tur rònt di nos, pero riba nos men ta kai. Amen. Ke men di Dios yuda nos mi rumannan, mi ta desea di kurason, por fabor no hasié. Anto si nos konosé hende ku ta hasié, e no ta gata un ami so, eh. E ta gewoon un karakter ku nos mester bou tur kaminda me. Ke men di si bo tende un ko un otro kaminda di un otro hende ku a bisa un otro ko, tampoko no bai plam'é. No. No manera so e e no ta yuda, e koe Dios no ke No. koe, e no ta nechi tampoco pa pa plama cosnan y vooral ke ta un testimonio falso. No Ja, manera dus esey mi kier añadi na e les. Mi sa si tin otro rumannan tin comentario prome Amen. ku nos Amen. bai clausura. Sí, ma mira Natalie tambe ta bisa un kobo rato y net papia tusudor. Mira e sere mic bek. No, mi di amen. Mi ta tuma contacto cu bo. Bendicion. Ah, ok, ok, sí. Bendicion, bendicion, hermano. Sí, ke men di specificamente mi a papia di e e les cu mi a trece di di pasobra ya ta mas cu un bende a bin bisa mi eh di e coy anto No di mi so, hasta di otro, anto mi ta haña e kos yammer, eh. Ta haña hopi yammer ora e koe bai asini. So tin ora hasta bo por pone e gruponan kontra otro, eh. Sin tin mester. Bo mende? Anto en bes di nèt awor den fin nos mester ta, ah, tin tin e amor ei pa ku otro. Anto e kos aki ta trese separashon en bes di union. Right? Ok, tremendo. Yo rei sei ta djis un, a mi bisa sin ke djis un, un parti pegá na e tema, pero mi spera ku rumannan tuma e parti aki na serio. Right? Nos resa. Suba nos kabes, Tata di amor, awe merdia, meinta, nos ta yama bo danki, Tata, pa e mensahe di e biña nobo aki, Señor, ku nos tur tin ku risibí, pero yuda nos pa nos ta flaskonan nobo, hasí nobo dor di bo, dor di bo hustisia, no esun di nos, esun di bo, Tata, pa medio di Cristo Hesus, ku asina ei, Señor, ku nos por risibí e biña nobo aki i sali prediká evangelio ku poder. Ma tambe, Señor, yuda nos, Tata, ku nos por yuda tin e karakter di konstruí i no karakternan ku ta destruí otro, Señor. Karakternan ku ta desfamá otro. Anto asina, Señor, ni nos ni nan no ta alkansá pa risibí e último yobida, i asina ei, Señor, prepará otronan e mundu for, saka hende for di Babilonia, nos no por hasié den e kondishon aki. Pordoná nos den e e kaso aki, Señor, pa e fayonan ei, i yuda nos, Señor, pa yega na tin e amor pa asina nos por stima unu na otro, Señor. No importá ku e hende no ta riba e mesun liña ku ku nos, òf e hende no ta mir'é komo nos ta mir'é, pero tòg nos por stim'é pasobra Cristo a muri tantu p'e i komo pa nos. Danki Señor, nos ta gradesí bo den e nòmber di Hesus. Amen. Blessings mi rumannan.